Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv kuj tuaj txog rau ntawm lawv lub zog ces kuv pom ib tug phauj nyob rau tim no thiab ces kuv mus nrog tus phauj no tham ib me ntsis seb nws ho nyob rau lub zog twg thiab nws npe li cas. Nyob zoo os tus phauj. Ho nrog koj tham pem ib pliag na hos. Phauj, koj los pes tsawg xyoo os? 31 xyoos los phauj. Koj yog xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Muas los? Xyoo no los 31 xyoo hos. Koj lub npe cas no phauj? Paj no los? Zoo siab tshaj plaws phauj. Koj tsis tau mus yuav txiv los yuav phauj? Xav li phauj, yus peb yug los neej nyob ces nyias muaj nyias txoj hmoo txhob xav ntau ntau mas phauj mas. Nej lub zog nyob twg phauj? Tim ko los? Es nej lub zog hu cas no phauj? No mos no los? No koj los 31 xyoo yom, xeem Hmoob Zag. Ib txwm los ces yam koj tias niam txiv xya tau los ces koj yeej los li koj xwb tsis loj koj yom. Txhob xav cas mas phauj mas es koj mus ua tau noj tau haus mus tom liaj tom teb teb si kab phauj? Tsis mus, koj nyob tsev ntau xwb los? Es koj kuj pub los qaib pub los npua teb si kab? Li ntawd los? Li ntawd phauj es, koj puas, hauv koj lub siab koj puas xav tias koj yuav ua dab tsi thiab koj nyiam dab tsi thiab hab? Yus kuv ua lub siab mas ib yam li ib txwm yus xub lug li no mas ib txwm yus xav ntawd yus muaj tus hlub yam li luag tes los yus ua tsis tau ib yam li cov nrug yus ib phaum moos puab twb mus muaj yawg taag lawm ko yus kheej ib xyoos yus zoo li nuav ib xyoos yus zoo li nuav. Kuv yus lub sab ces yus xav kom yus muaj ib yam li luag tes, yus muaj tus hlub yam li luag tes los ua tsis los ces nyob ntawm yus. Txhob tu siab mos phauj. Es phauj ne, koj puas xav hais ob peb lo lus rua cov kwv tij Hmoob lossis cov nyob rau sab teb chaws lwm nrau, koj puas tau xav pab dab tsi tej? Ib yam li kuv has kom yus ua lub neej tom tom nyam, yus xav kom yus cov Hmoob kwv tij neej tsaa los yog cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv qab ntuj khwb no, tsis muaj leej twg xav li yus, yus xav li puab los yus ua tsis los, puab xav li yus los puab ua tsis los. Yus xav kom tau moog ua lub neej zoo zoo, kuv ua tsis los ces yus xav kom nyob. Kav tsij mas phauj es, yog tej thaum noog muaj ntsis fim fim li rau koj thiab txhob xav cas yog es thaum kws niam txiv yug tau koj los tam no es ib yam yus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ib tug ces tab sis mas yus cia li ib yam tsis tshua siab luag tej xwb ka. Tsis muaj mob dab tsi ka. Thaum nam txwv yug mas yug tsis paub los kom nam thaum yug tau me nyuam los xwb me nyuam, me nyuam ib yam li me nyuam xwb me nyuam, ib yam li tug ntsuag 4 xyoos hov lawm ces tas ntshai 5 xyoos hov ces lug moog no kuv ib yam li tom ntej mas nam txwv ua tab maj xwb ne ces nws ib xyoos tus nam ua ib dlaim tab lug zog, ib xyoos tus nam ua dlaim tab lug zog kuv kheej tsis paub lug ces cia li los 8 xyoo ces saib ces tus neeg yug kwv lug yug ib yam li qub xwb. Li ntawd los phauj es txhob tu siab, nyias ua nyias neej ces txhob tu siab. Yog li ntawd ces ua tsaug koj lub sij hawm os phauj mos. Yus txhob xav li cas thiab, yus lub neej txawm li ntawd los yus tsis tau muaj tus hlub nrog luag los yus nyob yus vaj yus tsev yus ua yus noj kuj zoo tshaj plaws thiab phauj es txhob xav li cas ntau ntau na. Yus nyob yus tsev ua noj ces yus ua tsis los li hab kuas ib yam li tshuav tus nyab hab tus nug nrug yus nyob, lam zuv puab tej me nyuam, lam pub puab tej qab tej npua coj lug, puab pub los yus noj, puab tsis pub los cia li yus Tsuas tus yus thov los puab muab tes yus kwv noj, yus tsi thov los cia li. Qhov nyaj tag, nyaj tag tuaj yus yoom tes yus khwv tsi los li los. Li ntawd phauj txhob xav tsis ntau mog. Na teb chaws kuj pub me ntsis nyiaj koj hab ka? Teb chaws pub, pub me me tag. Kav chawj mog phauj, seb tau me me ntsis kav chawj mog. Ib yam li, yus xav ib yam li puab ib lub hlis yus khwv los npaum no npaum no rau yus, yus khwv tsi los. Li ntawd phauj txhob xav cas mog. Zoo siab hnub no tau ntsib koj. Li ntawd phauj, tsav koj lub sij hawm phauj na. Li na ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, ntawm no yog peb ib tug phauj, nws txoj moo ho tsis xis li txhua leej txhua tus thiab nws ho qes zog los nej sawv daws leej twg ho pab hlub pab nyiam no los ho pab sau ntawv thiab ho tuaj saib nws na yom. Ua tsaug nws. Pog, nyob zoo pog, nrog koj tham ib pliag pog. Pog, koj tau pes tsawg xyoo ne? 98 xyoo los? Li ntawd pog, mej yog xeem Hmoob dab tsi ne pog? Xeem Hmoob Thoj los? Xeem Hmoob Thoj los? No es koj tseem sib mus ua noj ua haus los koj tsis mus lawm pog? Tsis mus ua tom liaj tom teb, nyob tsev pub tua qaib tua npua xwb ka? Li ntawd pog. Kuv yog Hmoob xeem Yaj pog. Peb lam tuaj ncig teb chaws ua si xwb pog. Li ntawd pog. Es pog, koj muaj pes tsawg tus tub? Xya tus tub los? Ib tug yau mus ua koom av los? Koj muaj tsawg tus ntxhais pog? Koj muaj plaub tus ntxhais los? Ces xya tus tub plaub tus ntxhais diam. Pog, nej nyob lub zog twg thiab pog los? Tib Xoo los? Es nej lub zog no hu cas no pog? Nus Moob los? Nej los nyob tau ntawm no hov ntev lawm pog? Nyob, ho yam nej lub zog no ne muaj thaum twg los lawm pog? Li ntawd los pog, mej xub xeem los no ka? Li ntawd pog. Nws mus ua hauj lwm nyob rau qhov lub teb chaws twg pog? Teem Diaj Npiab los? Kav tsij mas pog, ntawm nej no nej ua yam nej ua num ua liaj teb los nej ua dab tsi, nej ua yam ua noj ua haus ces nej ua dab tsi xwb pog? Nej cog txiv thiab ua nplej thiab nej ua yam qhov nej ua noj haus ces yog ua qhov ntsis nplej ka? Nej ua teb xwb los nej ua liaj hab? Li ntawd los pog. Ces ntawm no nej ua cog txiv hmab txiv ntoo ntau xwb ua nplej tsawg ka? Li ntawd pog mas, ua tsaug koj lub sij hawm na pog na. Li ntawd pog, No ho tuaj tsham peb na phauj na. Li ntawd phauj.